Hello, mga kaganap! Adi na liwat an iyo kaganap nga mahamis sa kamera, ha personal nagkakara. Charot. Tigdaay la ini nga pag-vlog, mga kaganap, kay tungod tigda gihapon nga pagdakmo la an akon nawong, kay bisan waray ako kaimbita hiton nga pungon, kubnadto ako tungod nga waray ako nakagtuon. Adi ngay-an ako, mga kaganap, ha La Villa Resort, ha Poblacion, District 2, MacArthur, Leyte. Pero nauna na ngay-an nga akon friend. Aba daw, nakahamot gihapon ini nga akon friend. Aba daw, mga kaganap, kay hi Rebecca, nagpupurula na an kahimok, kay baga sige lag-ab na han bahal-bahalan nga tuba. Kanina pa ngay-an ini, mga kaganap. Alas 11 an bungon, pero alas 9 pa la, didto na hiya, mga kaganap. Hiton nga time, mga kaganap, past 1 na talaga kami nakaulpot, sanglit magutom-gutoman na talaga. Pero waray gud nakahulat ini nga akon friend. Friend! Nag-una-una man ini. Ay, waray gihap ako magpaonse, mga kaganap. Waray maghinulat han mga caterers kay may kusa ako. Ako na la nagtakos hit akon mga pagkaon. Kay baga, ako man it maaram kon gaano kadamo it akon kakaunon. Pasensya na talaga kamo, mga caterers, ha? Kay may kusa talaga ini, kaganap, diri niya naghihinulat. Kay ginggugutasan na ako't gutom, nangungurog na tak tuhod. O, hala, tikang na kita paghabhab kay para may energy na kita niyan hit sayaw-sayaw man ngan hin lurlampingas. Pero kon ako ginugutom, mga kaganap, ini nga akon umangkon nga hi Jercel, mas gingugutom ngay-an. Asya daw nga baga waray kuno hiya pamahaw. Asya gingugutom. Aba daw, kumitkit ito nga kanab, ito nga lechon. Habang sige it habhab ni Jercel, sige gihapon it iya chismis ini nga akon friend. So, baga sinisiring gud ni Jercel nga multitasking. At naman, mga kaganap, kay baga may token ini nga ira event, naayon-ayonan gud ako, mga kaganap, kon may token it usa nga event, kay tungod nga ginpapamarayaw ko't akon talento pagkanta. Dida natikangan ko pagkanta, kaganap, hin nilunok ko ang lahat at ako'y nabilaukan. Aw, kay lamot. Adi na liwat, kaganap, baga gingganahan ako kay marasa it ira tuba, gintikangan ko na liwat paglag-ab. Mapula-pula naman init akon uros. Ha kada okasyon, mga kaganap, diri gud mawawara it sinisiring nga Sharon Cuneta. Balutin mo ako. Friend, huy! Huy! Diri pa human it aton event. Ano lagi pinanmutos ka naman? Friend! Huli ka! Balitaw, kaganap, ginsugo la iton nga hi Rebecca kay baga may-ada bata nga makaon. Di ba, Rebecca? An iya umangkon. Kugos-kugos ngay-an ni classmate Giovanni an iya anak nga an birthday boy yana nga hi Rainier. Bag-o pa la iton hiya dida nga mata, mga kaganap, sanglit waray gud kami magjurujok kay bangin kami palayason. Dida nakahitir-hitir na, mga kaganap, hi Angel Kapong Kels. Aba daw, kumnanta na kay baga may kumpiyansa na. Pero, mga kaganap, basta gud nakanta hi Angel, nagiging 100% gud ini it iya energy, it iya mga ugat pak nagkakagawas. Paniguro, Jel, nga dat kasabog hit imo mga ugat. Syempre, mga kaganap, diri pwede nga kalimtan an pagkanta hin birthday song para han amon birthday boy nga nag 2 years old na. So, kon nanumduman niyo, mga kaganap, 1 year old iton nga bata, kami iton an nag-MC ni Jercel. Syempre, mga kaganap, kinahanglan it participation it aton mga audience, an aton mga maghusay ngan mga gwapo nga mga bisita para pagpakpak, mga kaganap. Dinhi nga part, mga kaganap, baga nahunahunaan ko kon ano kaya't akon magiging future, kay baga kami na la ni Angel it waray asawa. Ay, asawa, este, bana, kadiri naman yung asawa, Diyos ko. Tungod nga pareho na nini nga akon mga kasangkay nga mga dangga, mga kaganap, nakiuso la han trending ha TikTok, iton nga mga transition han kanan, o pa-Gangnam Style, op, iton, alak, kalak ka, baga ka dada hin tamomok ka, wow, model ang peg ko. Adi liwat hi Angel, mga kaganap, nagkinargahon na hiton nga puya. Nagpa-practice na kuno hiya, mga kaganap, kay bangin kuno hiya makabana, maburod it iya tangkugo, makag-anak hiya. Ada siring ko iya, lawayi iton nga bata kay usugan ka pa naman, gusto niya lawayan an tatay lugod. Ada an pag-alas 5, mga kaganap, naghinay-hinay na kay pag-uli, kay baga may-ada ko pa date iton dida. Char. Ada, mga kaganap, hi Angel, kay tungod nga damo an iya dara nga pagkaon para han iya mga kaayaman, ginpanawag na niya usa-usa an iya mga alaga. Mga kaganap, bongga talaga ni Angel. Asya nga nagpipinutos hiya hin mga tira-tira nga mga pagkaon kay para talaga it iya mga kaayaman, di ba? Hi Angel, bongga talaga. Pwede niya maging Ambassador of the Philippine Animal Welfare. Char! Pero mga kaganap, duro iton nakatawa dida kay hi Angel diri maaram magtubong hit iya mga kaayaman. Ginhimo niya nga mga manok, kaganap, iton nga ginkakalat it mga pagkaon. Oh, di talaga. Diyos ko, Angel! O, tahala, og sa ini matapos nga aton video, shout out anay kan Sir Andy Pulido, Iday Jamela, Cheska Kilyulapa, and of course, ikaw buhay ko, Gab. Thank you for the support. Mwah!